Ilulissani atuarfik Mathias Stock atuarfissaata katillugit 6225 kvadratmeterinik angissusillip aappaagu atuarnerup aallartinnerani atulertussatut pilersaarutigineqartup nappaanersiorneqarnera juunip 24-ani pivoq. Meeqqanut atuarfittavia 5115 kvadratmeterinik angissuseqarpoq, atuakkanik atorniartarfik 300 kvadratmeter, kigutileriffik 435 kvadratmeter, kiisalu atuartunut immikkut pisariaqartitsisunut soorlu kaassuartakkanik issiavilinnut ADHD-ertunut immikkoortortaq 405 kvadratmeter. Tikilluaqqusisuuvoq Qaasuitsup Kommuniani pisortaaneq Hans Eriksen. Maani ullumikkut qeqarpugut nuannaarutissaqarluta avatangiisit allaanerusut atuarfik Mathias Stockip nutaamik nappaqqinneratigut avatangiiseqarluta qeqarsinnaagatta. Kommunimit naatsorsuutigineqareerpoq sananeqartoq siunissami allineqaqqittariaqassasoq, tamanna pillugu Hans Eriksen ima oqarpoq. Kommunip naatsorsuutigaa una massakkut sananeqartoq ukiualunnguit qaangiuppata aamma mikigineqalereerumaartoq. Taamaattumik sinaaria unaavoq timmisartoqarfik ilutigalugu aamma atuarfik naammassineqarniariarpat aamma pisariaqartinneqalissasoq aamma atuarfik manna aamma alleqqittariaqalissasoq. Taamaattumik aamma nuannaarutigaarput titartakkatigut aamma allinissaanut aamma manna periarfissinneqareersimasoq. Siunitsinni qaamasumik isigisaqarpugut aammalu neriuutissaqarluarpugut assigiinngitsorpassuarnik maani pisoqartussaammat. Taamaattumik tamassi maani najuutussat aamma pilluaritsi taama avatangiisinik takutinneqarsinnaagatta. Ilinniartitsisut tupinnanngitsumik qilanaarput, atuarfik Mathias Stockimi pisortaagallartoq Akitinnguaq Jensen tupigusullunilu nuannaaqaaq. Tupinnaqaaq, nuanneqaaq, aamma qilanaarnaqaaq, paasillugu kiisami tassa piviusunngulersoq. Assigiinngitsorpassuarnik takorluuisaqaagut, eqqartuisaqaagut, taavalu aamma saneqqullugu, arriillilaarluni nakkullugu qilanaarnarnera qilanaaqaagut takorluueqalutalu. Meeqqat aamma qilanaartaqaat aamma soorunalimi, ukiuni pingasut sisamat missaanni immaqa aappaagu sisamanngussappat ukiut, inini assigiinngitsuni immikkoortortaqarfinni assigiinngitsuneereerluta, qilanaaqaat ataatsimooqqilernissaminnut aamma. Takorluugarpassuit assut qilanaaqaagut. Atuarfiup nutaap periarfissanik nutaanik ilaqarnera Qaasuitsup Kommuniani atuartitaanermut pisortap Sissu Toffip nuannaarutigaa. Taanna atuarfik Mathias Stockitoqqami ukiorpassuarni ilinniartitsisuusimavoq, ima oqarpoq. Nuannersorujussuuvoq taamatut misigisaqarneq, aamma manna atuarfik nutaassarsua, iserfigalugu nuannerpasittorujussuuvoq massakkut, naak taamannaana isikkoqaraluartoq. Kisianni titartagartaa takunikuullugit periarfissanik nutaanik, nuannersunik nassataqartussaagami. Soorlu Kanunga qiviarutta ataata tungaanut isersimaarfissaq angisooq. Taavalu assigiinngitsunik aamma maani sulisunut atuartunullu periarfissiisussaq. Taamaattumik, qilanaarnarpoq uuma atuutilernissaa. Soorlu uagut atuarfitoqannguarput gangini takisuunik, immaqa aamma iserfigiuminaassinnaasutut isikkoqartunik, pilersorneqarnikuuvoq kisiannili manna taamaannani. Uani immikkoortut assigiinngitsunut aggugaavoq gangerujussuunatik kisianni, gangi naattut takivallaanngitsut, isumaqarpunga aamma atorluaaneq tassani pineqarnikuusoq. Atuartut ilinniartitsisullu avatangiisigissaarlutik atuarfimmiinnissaat qanoq sunniuteqarsinnaanersoq apeqqutigineqarmat ima akivoq. Isumaqarpunga nuannersumik sunniuteqartussaasoq aamma qilanaarnartarsoq tassuuna atuariartortarnissaq. Aamma assigiinngitsunik manna atortorissaaruteqartussaavoq ullutsinnut malinnaasunik. Taamaattumik qilanaarnarpoq massuma atuutilernissaa, soorlu aatsaannguaq oqalugiartut ilaata oqaatigigaa naatsorsuutigineqarpoq manna atuarfik siusinaarluni atorneqalissasoq, uagut naatsorsuutigaarput aappaagu aggustip aallaqqaataani atuartut maani atualersinnaassasut. Atuarfissamik nutaamik titartaasuupput Illussanik Titartaasarfik TNT Nuuk, taassuminnga piginnittoq pisortaasorlu Flemming Bjerre, nappaanersiornermi tikilluaqqusinermini ilaatigut ima oqaaseqarpoq. Jeg synes faktisk, at der er etableret en ekstraordinær indsats for at få det her hus op at stå, sådan som det nu er i dag. Okay, vi holder tidsplanen, og alt kører, som det skal og sådan noget, men et eller andet sted, så er vi jo meget længere fremme, end det, der kunne være forventet, og kvaliteten er rigtig, rigtig flot. Så det vil jeg jo selvfølgelig takke entreprenørerne for. Nu har vi jo tegnet, eller jeg har været med til at tegne huset. Isumaqarpunga immikkut ittumik suliaqartoqarsimasoq illup matuma napparneqarneranut ulloq manna tikillugu. Sanaartornermi pilersaarutigineqartoq malinneqarpoq, ilaatigullumi siuarsimanerungaatsiarluta pitsaassuserlu ajunngilluinnarpoq, entreprenørit suliarinnittut soorunami qutsavigerusuppakka. Illu titartagaraarput uangalu titartaaqataavunga, nangillunilu oqarluni illu takorluukkatsitut isikkoqarpoq. Suliffeqarfiillu assigiinngitsut suleqataasimasut ruujorilerisut, amiisut, Ilulissaneersut allallu qutsavigai. Det ser ud som om, at det er en formidabel byggeplads. Jeg er lige ved at sige, at jeg har ikke været med til en byggesag, som er kørt og kører så professionelt, så gnidningsfrit. Og så det vil jeg jo sige til Karl, som ikke har tænkt sig at sige noget i dag, at det skal du have ros for, den her sag. Sanaartorfik pitsaalluinnartutut isikkoqarpoq. Sulianillu nalorniseqanngilluinnarluni suliaavoq. Oqangajappungaluunniit aatsaavissuaq peqataaffigaara. Sulineq taama ingerlalluartigisoq sunalu suliarinerlugu nalornisigineqanngilluinnartigisoq. Karl Jensenilu KL Greenland A/S-imit piginnittoq suliaanik nersualaarlugu. Atuarfissamik suliarinnittut KL Greenland A/S-imeersut suliap ingerlalluarnera nuannaarutigaat. Og vi er også stolte af at have det her byggeri, som bliver et vartegn i byen, midt i byen, og en forhåbentlig rigtig god skole for en masse børn og nogle dygtige lærere. Sanaartugaq una illoqarfimmut ilisarnaatinngortussaq illoqarfiullu qeqqaniittoq neriuutigaara meeqqanut ilinniartitsisunullu pikkorissunut atuarfiujumaartoq pitsaasoq, Karl Jensen oqarpoq. Nangillunilu pilersaarutit malillugit sanaartugaq annertooq ingerlanneqartoq sulisut pikkorissut sulilluarnerisigut. Der er 370 tons stål i den her bygning, som vi har fået op at stå. Så jo, det er et kæmpe stort rum, vi står i her. Savimernit katillugit 370 tonsit atorneqarput, taamaattumik nikorfaffipput tamanna inersuarujussuuvoq. Aamma qularutiginngilluinnarpaa illoqarfiup qeqqani portunermi kusanarluinnartumiikkami illoqarfimmut ilisarnaataajumaartoq. Ingen tvivl om, det bliver et vartegn i byen. Den bliver rigtig, rigtig flot her på toppen af midt i byen. Så jo. Suliarinnertut amerlanersaat kalaaliupput. Sulisut sinnerlugit oqaaseqartinneqartup Nikolaj suleqataanini nuannaraa. Nuannerpoq atuarfik taama angitigisoq timimmullu unamminarluni. Tassa una piffissaq sivikitsup iluani sanaartorneqarniarsimavoq, timimut pikkunarsimavoq. Suleqatigiiulluta suleqatigiinnerup iluani napparsimavarput. Suu kalaallit arlaqarpugut, amerlapput. Kalaallit amerlanerugut qallunaat ikinnerullutik. Naammassinissaa erininarpoq assorujuk kusanarami. Aamma atuarfik una angillunilu allakajaajuttut iluseqarami. Nuummiikkallarama allanik soorunami bygningit sanaqataasarnikuuvunga. Kusanaqaaq atuarfik una allaanerussutaa takuneqarsinnaagami betongiullunilu saviminiugami. Atuarfiup nutaassap aappaagu atualerfiup nalaani atorneqalissasoq pilersaarutigineqarpoq. Aluu tamassi. Sinerissamiit KNR TV-kkut aallakaatinneqaqqittalerpoq. Taamaammat uanga Qaqortuminngaanniit ilanngutassiamik takutitsassuugut piffissami aggersumi. Sika, ullumikkut suna isiginnaartassarivigit? Tassa takusinnaasarsi aajuku naasut. Tassa uanga aasaq manna naasunik nuannarisalussuaq pulaarsimavara angerlarsimaffianut. Naasuutinik isiginnaartissavai, takussavarsi, inequnartorujussuuvoq taanna aamma arnaq takutitassarput. Pissanganaq, isiginnaarluarisi. Oqaatigaallaassavarput aamma tassa ulluni makkunani teknikkikkut ajornartorsiuteqalaaratta isiginnaartassagut suliarisassatut piareersakkagut aamma kingusinnerusukkut isiginnaarneqarsinnaasarumaarput. Isiginnaarluarisi. Qaqortumi angerlarsimaffimmi uani Ringvejmiittumi naasunik nuannarisalik Pipi Bjerge naasuutai pillugit eqqartuutissavarput. Naasut tassa nuannarisakka tamarmik taakkuupput. Kisianni nuannarinerpaasarpassatut naasinnaavakka. Qamaniittoq igalaaniippoq Georginia. Tipigissorujussuarmik ammartaraanni Qaqortumi. Tassa taanna nuannareqaara. Kisianni tamaviisa nuannarivakka naasuutikka. Una qangarsuarli naasuutigilernikuuarput ammartarami. Trædelinger ranke. Taamaalilluni naaqattaartarput imaattorlugillu. Ammartivik nakkaalasarami aamma ammartivik aallartikkaangamik pilitaa nakkaasarluni suliaqutaanartaraluaqaat. Toquniarlugit ullut tamaviisa aasami imerterlugit. Tamaviisa nuannarivakka, immikkoortitserusuppianngikkaluarpunga kisianni aamma taanna inequnaq Flitsigiliisa. Inequnaqaaq Vivimik tunissutisiara løbertimik. Erligingaaraakku tamaani immikkoortippaa kusaginermik. Una ungasippallaanngitsumik pissarsiarigakku. Naanera angisoorujussuulluni nivingallunnaasarpoq. Kisianni iluamik ammarpiarneq ajorami. Suna pillugu pinerpoq. Uku naasut uanga nuannarinngisakka. Taama oqarsinnaavunga. Ammarterneri erinigisarnermi. Imaattutulli. Arnatullu naartusaarami taakku aatsaat qaammatit arfinissamanngoraangata ammarteqqittarlutik taamaattumik utaqqikatattarneq. Tunissutisiarigakku tassa pigivara. Imaattunga ammartut. Makkua tamarmik saqqumilaartussaagaluit. Aamma eqqatsinniittut ilanngutilaarsinnaassagaluarpat immaqa stiimuuai amerlaqaat qamaniittut kusanartut. Upernaaq tamaviisa killortarput tamaasa. Taamaalillugillu Soorlu anitseqqaariarlugit ikkussoqqittarlugit nutaaliorlugit. Tassa taamaalillutik kusanartorujussuarmik ingerlasarput imertillattaarlugit ilaannikkooriarlungali naggerissaamik tunisarlugit. Aamma taakkua kalaallit naasuutaannik taasarpakka uanga meeraagallarattali naasuutigineqartartut takusaratsigit, massakkut tamaani tammaraluttuinnarmat moderni naasut pigineqartalerlutik. Massakkut uanga oqartarpunga tammatsaaliorlugit. Soorlu. Pelargoniat. Tassa taakkua annerusumik naasuutigisarpakka. Aamma Danmarkiminngaanniit pisituaraangama naasunik kumaqqajaasaramik. Taakkua paarinanngittukuluullutik. Naasut imminnut paarisarami imertillattaaginnarlugillu. Aamma taakkua kaktusit aamma piginerisarpakka peernissaat erligisarlugit. Massakkut novembarimi ammaraangami. Taava januaaqaleraangat ammaqqittarami massakkut. Taamaanngikkaluarpoq siornatigut. Ataasiaannarlutik ukiumut ammartarlutik. Kusanartaqaat. Assigiinngitsorpassuit pigerusunnaraluaqaat inissaqartuugaluarpat. Ikkussuineq nuannarisarnermik. Suna tamaat aamma napisooraagakkit erniinnaq imermut ilisarpakka iginnissaat nalligisarakkit. Ja. Pipi Bjergikkut silataani orpiit naasullu ikigisassaanngitsut kusanaqqisut aasaanerani naalluartaqaat. Taakkua upernaaq aallartinneranillu naasarami taamaakkami toquneqarput. Inertareernikuugami qangarsuarli. Uku inequnaqaaq ukiut tamaviisa naasarami amerlasarparujussuanngorlutik. Ukua aamma. Taasaalluartarnermi. Taamaalillutik tamakku naasorpassuit. Erniinnaq ammartiverittarput. Aasaq kiannermi aamma massakkut. Upernaaq erniinnaasarami. Taamakkua. Nuannareqaagut taakkua naasarneri. Kusanaqaat. Ilaannikkut peersiffigalugit inimi naasuutiliittarparput. Pipi Bjergikkut illumi ikiortaata Apollonia Elisassenip Pipip naasuutai kusagisaqai. Tassa maani issiarujoortoq ullaakkersiorluni, ullaakkersiartareerluni naasuutinik suliarerujoortoq. Nuannertukuluusarpoq isigalugu qasuvernarluni. Pikkoreqqaarpit naasulerillartukuluuvoq. Naasorparpassuupput. Ilaanni naasorparpassuupput. Ilaaqqamani inimmi. Isigalugu qasuvernartukuluugami. Pikkoreqqaar. Naasunik tunisissallunga nuannareqaara. Aamma aterfissaqartaqaaq assigiinngitsunut atorneqartarami. Ilaannikkooriarluni aggerteqartarami. Katittoornissaminnut. Naasuutissaminni taavalu aamma ilisinissaminnut ammartinik piniartarlutik. Taamaalillunga iluaqutaasarput aamma taakku naasuutikka. Tassa ukiut tamaviisa ukialeraangat aalassatsinnagu pigiuartarpakka killornissaata tungaanut. Februaarip tungaanut, taava februaariminngaanniit naalernerani killoriarlugit. Suna tamarmi imermik ulikkaartarput skålinillu imaat sorlanitsertarakkit. Taamaalilluni nuiseqaraangat tunisarpakka perusukkini pissagai aamma akeqanngisaannangajappunga ukiuni kingullerni. Ilaannikkut amerlavallaaraangata ammukaanniartarisarpakka. Kisianni massakkut inuit taakkuninnga naasunik soorlu soqutiginnippallaarunnaarnikuummata ammukaatissaarnikuuakka. Tuniserusuttaqaanga piumasut iseraangamik ilaannikkut pisiniarteqartarami. Ilanngaamigaangata qujassutigisaqaakka. Nuannarinermik ikkussuerujussuartarama. Uiga silami naasunik ikkussuisuai iluannaasut. Nuannareqaarput taamatut suliarissallugit. Pipi Bjergikkut pulaarsinnaagatsigit qutsavigaagut.